İnsannar, angıları gezerlär elektrosamokatlarda trotuarlarda 30 kilometra saatta hızlılıklan, getirerlär korku halis en pek uşaklar hem yaşlı insannar için, sayêr Komratın municipal nasaatçısı Vladimir Besarab. Не знаю, насколько оно будет правомерно, да, наше решение, но просто выйти с инициативой, чтобы Bilmeerim, ne kadar dooru karar olacek, ama teklif ederim danışmaa maasuz organnara, poliţiyaya ya da karabinerlerä ya da başka hak korucu strukturalara peydalandırmaa kolaylıkları, ki samokatlarda gezmekleri merkez sokaklarda durgutmaa. Yol kurallarına görä, onnarda yok hak büük hızlılıklan yayan gezmäk zonalarda gezmää. Они не имеют права на такой скорости ездить по пешеходной зоне. Primariya bakêr kolaylıı koymaa maasuz nışannarı, angıları yasak edäbilerlär gezmeyi kasabanın en sık kullanan sokaklarında, urguladı primarın yardımcısı Stepan Kara. По самокатам, наверное, было бы правильно, чтобы обратиться, установить знак. Var nicä danışmaa, ki koymaa durgutmak nışannarını, lääzım belli etmää sokakları bu uurda. Benim teklifim Osvobojdeniyä sokaandan Fiçko sokaana kadar hem taa Lenina sokaanda. Elektrosamokatların gezmesi yol üstündä hep korkulu, sayêr nasaatçı Yuriy Kısa. Onun laflarına görä, samokatların şoferleri gezeräk yol boyunda var nicä getirsinnär zorluklara yol gezmesindä. Когда едет этот самокат по дороге общего пользования. Açan samokat gezer kullanmak yollarda, tutarım aklımda, nicä kaldırıldıydı soruş geçmiş oturuşlarda, ki avtoşkolaların maşinalarına zor gezmää yollarda. Ama ne olacek, eer koyarsak elektrosamokatları yol üstünä? Bu, benim bakışıma görä, diil o kadar koruntulu, ne kadar trotuarlarda. Bundan taa problema çıkar kasabada gezmektä. Samokat yolun ortasında 20 kilometra saatta gidärsä, bu da diil soruşun çözmesi. Yaşayannar paylaştılar bakışlarınnan bu soruşa. Bu diil koruntulu, cuvapsızlık. Nicä analarda, bobalarda yok cuvapsızlık olan işlerdä, ölä dä uşaklarda. Мы в городе здесь не живём, и у нас нет самокатчиков в селе. Ну, естественно. Kasabada yaşamêêrız, bizdä küüdä gezmeerlär samokatlarda. Ama lääzım olsunnar. Bän Rusiyaya açan gittim, gördüm, ani maasuz erlär var onnarın gezmesi için. Для велосипедистов, для колясочников у них отдельная. А у нас в селе есть один самокат. Bizdä yok, varsa bir ya da iki, onnar da tükenä giderlär hem geeri, ama gezinmeerlär ötää bu yana. Кататься туда-сюда не. Катаются, чё? А чё они мешают? Кому они мешают? Здесь не так их много. Это больше, конечно, в больших городах, а здесь я не вижу. Ko gezsinnär, dolaştırêrlar mı kimäsä? Burada onnar o kadar çok yok, nicä büük kasabalarda. Ko gezinsinnär. Bana dolaştırmêêrlar, lääzım sade dikkat olmaa yayan gezän insannara. Yolda da samokatlar korkulu, taa ii trotuarda gezmää. Burada onnar geniş. Benim unukam gezer da hepsi ii. Gezinsinnär. Я не знаю. У меня внук, допустим, катается, ничего, нормально. Я считаю, что пусть катается. Мне кажется, нормально, что дети катаются. Просто, может, нужно ограничить скорость максимальную, с которой они должны кататься. Sayêrım, ii ki uşaklar gezinerlär, lääzımsa taa küçük hızlılıklan gezsinnär, kötü işlär olmasınnar deyni. Yollara onnarı olmaz koyvermää, sayêrım, ani bu korkulu, zerä taa çok hatalı olaylar var nicä olsun. Ama trotuarlarda, açan hepsi gezer, var nicä gözletsinnär onnarı, ama kendileri dä lääzım hızlılıı kontrol etsinnär. Fikirleri var, sanêrım, ani dooru kullanabileceklär kendilerini. На дорогу однозначно нет, 100%, потому что у нас и так аварии, авария за аварией, каждый раз слышишь по новостям. А какие-то предупредительные знаки должны быть. Yollara onnarı olmaz, zerä avariya ölä dä çok olêr. Ama nesoysa nışannar lääzım olsunnar bu samokatlarda. Versinnär signal, ani gezerlär, ani hızlı gider. Bir uşak var nicä birdän kıpırdasın, urulmak olabilir. Lääzım hızlılıı trotuarlarda iisiltmää, uçmasınnar nasıl uçêrlar. Просто чтобы не летали так, как они летают. Или какой-то сигнал, чтобы каждый ребёнок имел на этом своём самокате какой-то сигнал, чтобы он предупреждал, что он летит, по крайней мере. Sunt foarte periculoasă, că ei nu sunt atenți copilașii și șoferii merg cu o viteză foarte puternică. Samokatlar korkulu, şoferlär giderlär üüsek hızlılıkta, da bu uşaklara korkulu, şoferlara da kär hatalı. Samokatlarda uşaklar yol boyunda gezerlär, şoferlär dikkat lääzım olsunnar. Ama çok sıra hızlı gezerlär uşaklar, nicä uşaklar. Și alături, da, să fie foarte atenți șoferii. Dar șoferii mână foarte tare, foarte tare mână. Și copilașii nu sunt atenți, că sunt copilași. У нас дети любят ещё и на скоростях ездить, но и условий для них не создано, чтобы они как-то, нет возможности даже эти дорожки. Bizdä uşaklar beenerlär uçmaa, hızlı gezmää, ama onnar için koşullar da yok. Yok kolaylık maasuz yolcuzları yapmaa. Ama bakışıma görä, ii olaceydı onnarı üüretmää taa saa tarafta gezmää, dolaştırmamaa yayan gezän insannarı. Vardı kötü olaylar, sade üüretmää yardım edecek. Чтобы и не мешать и пешеходам, потому что мы знаем, что и несчастные случаи случались из-за них. И только обучение, информация, я думаю, такой выход. Во-первых, родители перед тем, как должны покупать ребёнку самокат, всё-таки это несовершеннолетний ребёнок, если они должны... En ilktän analar-bobalar alacaykan samokat, bilärkän, ani yok yaşları, annatsınnar ona, ne kadar hatalı varınca olsun kendisi hem dolayda insannar için. Vardır, olduydu kötü olaylar, açan bu tertip kontroldan çıktı ya da uşak aldandı ya da görmedi, da varınca maşina altına düşsün. Ama ii olaceydı kurmaa onnar için maasuz yolcuzları. Смогут сделать отдельную дорожку для них какую-нибудь. Elektrosamokatlarda gezmäk girer yol kurallarına. Neredä brakılêr onnara gezmää hem nesoy onnar lääzım kullanılsınnar, açıkladı poliţiya uzmanı Andrey Dimitroglu. Разрешается управлять электросамокатом лицам, достигшим 14-летнего возраста, по специально обустроенным дорожкам и полосам. В случае отсутствия таковых нужно соблюдать следующие условия, то есть лицо Brakılêr kullanmaa elektrosamokatı kişilerä, kim tamannadı 14 yaşı, maasuz erlerdä gezärkän, ama onnar yoksa, kişi lääzım tamannasın 16 yaşını hem hızlılıklan taa az, ne kadar 50 kilometra saatta. Olmaz kullanmaa mobil telefonu, kulaklıkları. Samokatın şoferindä lääzım olsun şafkedän elementlär hem ses vermäk tertipi. Bundan kaarä sarfoş kişilerä yasak kullanmaa samokatları. Водитель электросамоката также должен быть одет в светоотражающую жилетку, должен быть установлен звуковой сигнал на электросамокате. Также запрещается управлять электросамокатом в состоянии алкогольного опьянения. Poliţiya uzmannarı taa anaların-bobaların dikkatlığını doorudêrlar ona, ani samokatların kullanmasında kuralları uşaklar lääzım tutsunnar. Bu tema taa kalêr açık, ama municipal nasatı gelän oturuşlarda enidän isteer onu bakmaa.